Хотугус улус телевизионный конкурс огот алганын арыерга улухан цынага жонын негер толору үйренергер кеңенге атактарыгар сайдарыгар төхүү болар. Конкурс бут амманы күкөрөттен кынаттынан баттыкы лауреаттары билген жон серге ыдыктыр туспа аттак жоллак үлхет бола үнүлөт. Олортон бездестере Галина Кривошапка атынан государственный филармония симфонической хорун артыга Петр Попов. Нам улугун түбен хелегеттен төрүттөхпен. Ием Попова Дарья Петровна культура үлгете. Билген ол төрөбү дөйдү бар түбага клуб директорун үлелир. Агам Попов Петр Петрович ден учутал эте. Сахар Республикадын үйрага ритм тойгун эте. Хомойогы хен билген суу орто дөйдүдөн бар бита. Биеттен бирге төрөбү веспит. Уни хен элбек оолуга жие кирген төрөбүтүм. Нам кишне мерде 30 клаттын 9 класс кылы үйрөм бидим. Ондан бул аны 10 сон 1 класстарга бу манна жокускы коракка республикадагы лицей интернат үйрөнөн ол лицейи битер бидим. Оор дах биттен бу тугу саха культуратын онда музыкатын кытта олуксы кыкса чуга аспытым деп түшөп той дакка басты класска кирем барам мен бу нам улуун кийнигер намга бетигер. Төлбө огой кетин кийне бар. Күн бүгүнгө жерлелий турар олунно Соколова Ефросинья Васильевна Салаетнан олонгондон жараттанан бар битим. Олунтан латтан болонго керей кетиген кир битим. Ону таханан Захар Профирежевна Курафатна музыкальный школага үйрөнмөтүм. Баян кылагын бүтөр битим. Николай Шпистерюков кылагыр. Ефросинья Васильевна Соколова ден оттон бу намга бир бастыгынан бу огого Олонхону үйрөтүүнү, олонхого уюуну багалабыт үтөкөннөр учурдал барыта. Кине сала етнаттан бу 9 класскадылы бу олонхондон жараттанмытым. Байларга жаллар бараман мындаларга урокку күндөр оксуулак уургаларга эргетеги жаллар элбистейрене хаңардыргер үс саха үс күлүгүнө төрт саха төрүлүгүнө уран каш саха уулугүнө эки карак тагы ителлигине ал ототтуллугүнө субу атыран сургарын турбу дагы шиле саха лагата ана мүнөнө айгыр силик беле ание дойду ананан айылды деп өтөм ан бастаңгыттан алата бу Ефросинья Васильевна мияха бастатан туран бу түөлбө олонхотугар тапталы иңер биде. Түөлбө олонхото деген ол ата биле эн бу төрөбүт улус бар үөскебит олорбут олонхоттор олонхолорун үйрөтүү. Онтон сиэттерин Ефросинья Васильевна мияха биһиге бир дойдулаакпыт СССР суриячыларын союзун члени Прокопий Прокопьевич Дрехинская бежали жырымна жырылыт олонхотун үйрөтөн сагалабыта. Олонховун күн бүгүнгө жери толорубун күн бүгүнгө жертен исперит ихти жехет жабын кени де бу Ефросинья Васильевна болон кону үйрөтөргер бастан тоо бу тылын өһүн бу тыл хайдок сол талагын бу хатыр тоо маннык быгылам мытай тоо бу маннык тоо быгы түген тагсы бутын имбартын быхарын беререте Олондук бахар бытыгар ого түргенник кылынан барар эбит. Той такка эн төбөгөр эбетер караккар бу картыны курдук көстөн келер. Ол кини кеп себите. Ол ихин олон котула түргенник бу ого иңнен калар, халан калар эбит. Колору мен бу 2 класска үйрөп бит. Текспен күн бүгүнгө жери бу өйдү саны хиджаван. Колор билигин да ху билигин да аны толурук пинсеп. Ам бастан айылдыгыдыгар тарагай таба кулга анчелердин сагаттагаттан тарганан тарадын кинтен кирген топтоя толун жүз күргөр. Тулаганы тулланны ген тогу сөргөстө толуман маан күндө толуру көлтөстүлөн сиекиние ген сетте тийикте жердик маанына сетерен тегинен кол борюу ген кол боогунда үлгөр кулкоонун коюу суус койдун жердеге суус эңердинен арага суус алынган куатта чолпону үс коюусунан саалда чалганда сырынан сүлдердин ол боктунан арагас маан каллан айылан үскен турдаган Субодан нами гүнне кайгыраста силикте гание дойду саргылап таалы жолдок мунат каралгыстап юрган кайтап быгылар сирдей дүс силигире мүскевде диген уанна карчы сау у кара кылдыдын отула көрөн туркапына Субурду турулду дойду жок жор саалы үрдүгар гагар кең таалы келбечи бе кийнигер кабыллар хабар тотугор улагада билдиме туңурбуда көрсөтүбөт унан мунар урсунда Ортодуктан күн тасарат налганда толуу мунан толан тол хайы бескен турар эбесе оттор. Ол толуу баран толан тамтыр олог нюрдар кеди биен кийнигер кып байкаман кырдалын жери бийдигер ани дойду арбагага болан анжылдыбыт агыс салала ал тулукмас бай бай үнен турар эбин.
Otçada ocağın ütüveleri olmağı gün diye köttükten köyü köten körü tüspitlere Cedi oğur silihe mutlaka silikele evin lavatı salatı salatı dağımına ve tünkele kutunun arın yağı cebala Altta kihi altın badakta ve kek maskuyunen duran evit Kini uyku bayanır uhum kihidiri kim kiniri kiyen kallan kıttığı kiriyes kınatta kılların kırı rasta bihin ustara Barıda mustanlar ahan aram ören ürgen tohtan çoğuhan ıllan lağıttan ahara yemastar evit Uygula kurgu çoğul orta döndüge bözke ve sürer dıkta sürer elbek bişlere Uluyen teyen ahan arar ahar iye mastara boku devet Cemanlık Yühe cabınla yüzüyle ağlar acı bunga tıldığla Soğusluğa nasur akta amırına ata Haniye döndüge atırbıt al kuduk masbaraksan Ananan ayıllan ananan ayıllı ve dağıtta kala Tolur uygula kılman tolan sütü paran cüzüne Alban cahakada kim kaybeti yedeklerine Kırayı duyduktan kırıya kıpın kelbi kıttığı kurdu kınatta kırıyı kümüs kınatta eriyi kümüs elbiye de aktardı kümüs tartıyala Kılcılarda harakta kıntı harka muhakta kıntal cilgiz kızıla Kızalı tır kılların kıya kaya kütün kıdığın kurbada kıyda man kırtalla Soğurulur duyduktan soruya kıpın kelbi sorun kurdu cühünde çok çoğusun muhakta Turya kılların tula kaya kütün tüyüm ulavada ulu dolanır dağabit Arkanlı sivirden ayan nan kelbi hanım arkan muhta muhta hazırga sınala Kastırga kıl kılların kanaya kaya gülün karttamanın kalbağa da Aniye dalgırata bol bol daladıkı evi hodun diyene bit Bu al vatta alaha ciyede karagas tutahala Kanlı kalbancı hakatta doğum yoğun solala Yona imak çoğulları kelen olsun putları diyen Surağalan bullakka ipten tortan yittakka An doydu ağada bulbut arılı toyun oğun gör serisi bir yere bulbut keremez kodun emek sen keren olsun bu kinlere Allah'a varan cihelere bit. Kineler diyetek can saldar sağıstan üzler üyelerin tukarı tapta avuttanın dalga iddian bilenlerinin bir yerin telin kömürlerinin köydür gehten kömürü oğunu köbüs tişlerin çüngeden sağmal kınığına sana alın tartargadan moksu bıraksan bayan dayan atan bedel olur butlara aybidehü. Ол гынан баран бу жон эде сена састаргар оор үгөскен олой төрөбө дага бит. Көмүс уңок бүдүн көтө оралдын уңок бүдүн аңас тыр оор үгүтүлүктөн олох маттык экен төлүк түнгө түбүлле мунчары болгон деребиз. Кемне генерас комбо коюу эмеасын агы суун сахын том коюу тулуга жылга хан чейдин оор үгөскен уунун тугун бут Ол оғыны төреден төлбек өл сау үйрілері үксебі сар бұл мұмия сау сар бұлары дәбіт саналарын қоту саппарды саналары салғын қоту қысайған бұл. Маңнайды оларыттаны маңы берәқтін оған жүрді оға мәңсін күндерін айдарында харандары көп атчы оларын әрендер. Тояғын сақытыттан чүчігірі чоғыратта жұрғыны сұда тайын жөлбіт болдың ген тоғыя тұран аттабыттар. Etikennikten emeksinine sıta sığınan alan oları lumkaran, ügderin ügderin, gıratın gıran, ıya gelen ıksan, güne gele küyeyen, ınçıga ıksak pıdıgar energinen elde, o gönyörü oluyun sühen, o olan ola kürüdüle de oğulatlar gordağdan kemiste soru bolur bolu, subu kabu subu benim tutu kilderin yede. O çoluk o çoluğa o otoroy motoroy otoroy motoroy bolatlar o tarjatan soruk bolur bol sul bu halbu su putur geni kilder diler. Soruk bolur bol ögülük de gülük öre arıl soyun inniger sügür ibekti turda. Onu oğağa arıl soyun oğun yer aldı stağının sınına gastı körün olurun samanlık diyen soru dahtılı et olur bu debi dehü. Soru bol
bu kalbı tahtçı standartsan tuşinin yeki tellat eler topu deb dehü. Kem niye gelas qomu qoyul öretgünden soruq bolur bol ayyuhun kötegara içine ağala usta. Cekiri tahsi el bede sibigin hipotu grubu yükseyede. Eme aksinin elgitten evdetten bilgere dakka, çoğulan bilgere dakka, çoğu bağıtçı bu katır kıv soğur gözkeret bıhılah destiler. Ağınırsa cilbekte ağa, yürü kötü ağaçça, yürü moralcın eme aksin, ağıl bu olun ahata siyeden algı şili durup tut kohanamandı gibi dehü. Bile konkurslarga kıttan bar bıpıt. Eti ühü siyin klastırttan sağalan. An bastan attım bu ulusdağı ulus ihinen ıtıllıvıt kutuğus ulus konkursga kıttı bıtım. Onunla folklor tuğgar adjeleniyatı gar. Olan konu bıhatardan tolor bıtım. Olanını min laureat bol bıtım. Bu ondan siyetlerince bu olan kovun ula mola atınların uje bile ulağın kürekterge kıttan bar bıdım. Ol higar kuluru bu min olan kodu yudun otobun gen festivalga, ondan salgı bu çok uskayga bol bu Respublikatağı kodugus ulus konkurs Respublikatağı kürekar kıttan bar bıdım. Doğur soto çoço akılaman bir cabıtı katan temeriye doyan ne kenyem ve ürdük aylar gın kıtta algıs tılbın ılın ıtı. Toz bila susta ta tolban nura soburu yar suhta tos kolcu ya kuam tomolar hitabı tolan tüspütün kurdu tora tuahta lah turas kurasatta toyan julustan bu hatir. Ege algıstılbın ana tağım buluan. Süs sılayı ötüye albana kıt kalbarı batın. Olur guturular kıt ötüye akıtın numlu batın nur. Oğur oğuy, ahı kağıl oğuy.
ham. Эти курдук долбаны бараксан жаллах тунатыгар ытыгы яктак тогуз түннә күнүм элҗи ыгыга испыттары бите һүген кепсәңе кепсәм мите сәһәңе кепсәм мите олонкого юлам мите бите һү. Эмин буллагына олонконнан җирктән испыттан ала уапсая үс олонкону берип бидем. Ол курдук эти бәҗәле җирмне җирле толонкото эти мин сүрүн олонкон булар. Онтон боллагана учуталы Мефросиня Василием Соколова бәйтеме олонко сурибута, тойон жылыстан бухатыр диен онтугата 2-тыйнчы үсіллаға чолбан журналға тақсы бута, Петр Авакумов редакциятынан. Бұй учуталым оғы хаджан кені бәйтем юрбаттан төріттәк, оның юрбаға оғы хаджан бір олонко хоту істері біт. Ол кені істебіт олонкотын бүкелін өйден санан, ол сурукка тиген билеген ол онтугатын бәчәкке тахар бұда. Ол онконы беріп бидем, тойон жылыстаны. Оны үхіс олонқом, мен бір дөй дулағым, намылығын тастағын әлігеттен төріттәғ, ей олонқы құт, өлі үхмеғы олар бұта, Афанасий Горыш Соловьев олын доқсын олонқытын жәріп бідім. Тете үс олонқыны мен әргеті сылджан толар өртім. Олған бантын саама үттін сүрін олонқым бұ, бәжәлі жырылына жырылытты олонқыты болар. Бастан олонқыны өретер бәр, ото мен бастан үшталбын кітті өретер болам де, үшталым меға күйіс көме болар өте, Учуталым Ефросиня Васильевна ол хлор олонко нахал бәк архаичын айтылар дақты бұлыргы тылар да, ол бір оғы өйгер тута кейдет тылар. Оны Ефросиня Васильевна аға чөйдік бұхарам берерді. Бұ тыл туқ солталағын, бұ тыл туқ туғытта себәсті ағын. Әбедер бұ қатыр кейе бұ тоғы маңның бұғылам мұтай, тоғы бұ маңның бұғыт майғы тағыстай. Ол оны кәпсәң берді ғана бұ олонко кейеға автоматически кейран қалар әбеді. Қолабыр мен бір түгін өйдейбін. Тойон жөлдіп бұ қатыр дейін әте жүріміне жүрілеттаға жүрілетті олонқоға. Бұ сүрін көрі жүріміне жүрілетті бігі төрөбет ұбайы болар тойон жөлдіп. Онына тойон жөлдіп бұ қатыр тас сәберетін ойылыр түген бар. Ұхын, дегенен олғыға ұхын, үкі үс транзицияның күйері болу. Оны боллағаны Ефросиня Васильевна де бұ қайдақ жүхіннәғын, кені кемеха майгырнығырын кәпсәң бер бетігер ол тылдар тұтатына меха автоматически кейрін кәлбеттері. Қолабыр ол тылдар бұн ол өріп беппенен күн бүгін дағаны ұлан білігінді толырлық бүнсі. Ол ең ату те бәйті тұспа қайдағары тұспа әйге бұғылақ. Тұспа әйге, онына тұспа туғарамандық. Оны тұн үшуталтын мен әл бақты тұлғықтағы болу. Үшуталым Ефросиня Васильевна бәйті тұн айылғаттан айдарғылақ. Учутал болан итинник олонко тыллары олонко гетер мен рахат итинник түрген ки битин болу дисаны. Икки тыгынча 19 сыллакка намга республикада олонко хыга болбута. Ол аннатта мен жакшы эрдеттен белемнен мидим. Эрдеттен белемненен олонкогун кеңеден тылын өһүн көрөн тоюктарын албетен кирен бар бытым. Ол күрәк ол онно үтчаттарга тұспа күрек болбыды республикадағы. Ол онны мен сүрін қиылақ болбыдым, қылан чыпчалы атын ұлбыдым. Ол онны күректі хиге болған қолыбыр қаз білді күректі хиге ұтчаттар күттачылы бей-бейлерден өренелілер. Мен қолыбыр атыттары істенімі бейм өренебін. Бұ кені қанды кәрі геройу инник туа еребіт, инник чақчы инник туа ұлдыққа сөбебіт дейін. Әбедер бұ кені тәтемін маңдық түрген әтедіребіт, маңдық түгенге тәтемін маңдық бұтарды әребіт дейін. Кейі ме өренер, кейі кейіттен өренер. Олығын бәй-бәйбетін күтті білсебіт, кеннер олонқоғы қайдақ сұйғанларын, олонқоны қайдақ өретелерін опыттарын әме істебіт. Қолабыр бігеге кәккебетігер әлбәқ біле Әлбәқ күрәқтәрі аспыт, әлбәқ күрәқтәрге күттігіт оғылар балылар. Кенлерден ұтта мен опыт ұламын, кенлер опыттарын істеменіме бәйбер әттен әлбәғі еңеренер болдағам де. Оның ұттан кенлер тойықтарын дағаны ұрғыларын, аны болдағана қаз бірді түәлбе ұлыс-ұлыс тойықтарын арастық толыр. Қолабыр айы бұқатырын тойығын атынлық толыр оларда, қолабыр бөлі бәліқ түттігер, әбеті әлінәңер ұлыстарда. Ол ұнық Білен қаян, білсен, үйеретен кейімі бәйтігер, бұл бәйтін толыру тұғарымы әлбәқ саңғаны келдерден сөпті саны бұн. Ол оның неке үшіге күріқтәхі. Қолыбыр кемері қайда, бұл кемері құттырда дем бұлата. Хама сүріні мені етінде есіні бұн бәй-бәйбеттен үйерені. Білігін болдағына кейі үйерері ден бар, бұл олонқыны толырыр олыр әлбәқтар, Ақсанар әлбәқ. Қолыбыр бігі ағана ағаяғады, Ақсана. Онтан білеген олақ ұлам хылтан ұлайып, әлбәне әр әті кейіні бердер.
Onu min bağırayım ete bastadan tonadan törebit tılı taptırga. Kolu bur törebit, bu olonko bihigi törebit tıl bu tüyüge yüsüm ete onna satar, olonko satar bollağıcı. Olihin bağırayım ete bastadan tonadan törebit tılı taptırga. En törebit tılı taptağı takkına en kinini rastık. Tutta hijjar bollaqna olonqo eyiqa turganni kirirdi sanibin onatton olonqo basta bollaqtik sehna hiqqanada toyitaqqa bu bihigi bar suq baybit bolbut bu bihigi respublika ut bir nuchulitaqa surin brenda bolar bollaqadi bu onatton olonqo hem bir ogo olonqottan elbeqqa yörener kini tula saydar tolkuya da dük bolar da onna yörager de sitihilaq bolar ikitton praktika gördürür nikten Ondan olonqonu yürət bile oğolorqa olonqonu yürədər uyaçılarga bağırıyam edə elbəq üçügə yürənəçiləri. Ondan min tuta bile qeyin bile etər qığam suq oğunu mandı görətək təxə tutdu görətək təxə etdən min jolum din atdan boy Efresiniya Vasilyevna iliti gətdi bəs bidim də Efresiniya Vasilyevna yürətər metodikada metton uratı tuspa ite etərim kurduk kene qaz biddi tılga ulaxan bolğum tutun durərətə Olihin bile oğu metürgenlik alınır ete. Anı kendi oğunu kıtta tenglağın kurduk sığanına harita. İti hamı sürün uratıda diyeğine ben. Kolabur min 400 klaski verene harittak bina. Kendi miyağı kolabur Saha Nurotun istoriyatın, Kulakovskay, Alampa, Oyunuskay, Bejalet ustarının bile oğu bol bakka bile ulaxan kiyağa kapsir kurduk kapsir ete. Kolabur kendi qaddaq olon kohutu istibidin. Қанның ұчуынайдары ғытты көрсіп өтен, ол ұчуынайдар саналары қайдағын, кені ұнық мияқа үхіс 400 класс өрін әчетер ұнық кепсейл әті. Ол еген қайдағыр ұнық бәйетін күрдік, тәңнеған күрдік сұғыннаған, мен әмия кені еға білі түргенні ғылылар бұппын бұхылақ, кені өретейтін түргенні ғылым бұппын бұхылақ дейсаны бұн. Оскуола кәнеттен боллағаны мен бәйім ұттан оғыр дәқпеттен, оскуолар дәқпеттен бұл историяны интеллигентгейбін, история урогын құрық сөбілі үретім. Ол ехін ол оның ханамын мен Екатеринбург қорыққа, Елсін атынан Ураллағы Федеральный университетке, исторический факультетке өрінен келбітім. Ол факультетпен сеті хіләқтік өрінен бітер бітім. Өрінен бітерен барамын дойду бар, нәхелекбер бір сыл бағалық сол бұйатшытым жерлі бітім. Ондан бұллағына сен бір бұл культураға тапталым, ұрғаға тойыпқа тапталым хен бір меген біле қайыр әті, ұңырар әті. Ол ехен үлелен барамын мен бұл тұққа Джокускайға, Мар Николай Жорков атынан Джокускайда музыкальный колледжға вокал отделение түрверіне келбетім, бұл бітеребін. Онына, оны тағанан бұллағына меген таба көрінлер. Галина Михайловна Кервашапка атынан Саха Государственная филармония симфонический хорға ырығытынан ылбыттары. Білейін олыны үлелей сылжабын. Құтығы ұлыс бұл беге республика бұд оғыларығар. Әлбәқ ұлақан түгі төхі күйіс бұл бұдті саныбын. Әлбәқ оғы олығар дағаны, сайдарығар дағаны. Той таққа құтығы ұлыс білі тұқты. Бір направлениянан бол бақы әлбәқ направленияны қабар. Қолығыр ұры, үнкі, фольклор, олонқо, аны тұханан әнте әдір журналистар. Олығын бұл бігеқа ме бір ұраты сүрін тұқпыт тәрәхімет болар болады құтығы сұлыс. Олығын бағарабын үсті дағаны маннық тәтеміне ақтек, айымнелі ақтек үләлелдерігер. Оныптың әлбәқ саңаттан саңа чағалқай талағанлары онына дойдуға беренелі, дойдуға дойдуны таптыр үтчаттары үйінен үйден тағарылдарығар бағарылды.